Myen hpyen gumshem ni gaw Myen mung asuya jawng ni hpe shawoi shaning na zawn bai hpaw na matu hkyen lajang wa ai hta, jawng ma ni hpe jawng de dat na lam hta myit tsang ai lam jawng ma kanu kawa ni tsun ai. Ya aten hta Jinghpaw mung ginra sha n-ga, Myen mung nan shara shagu ngu na daram hta mung, mung masa sha n-ga, masa lam amyu myu a shut shanut nga ai hta mare kata nga taw tim, shim lam n nga ai masa byin nga ai majaw, ma ni hpe jawng de dat na matu myit tsang nga ma ai re. Ma ni a asak shim lum lam a matu myit tsang nna jawng de n gwi dat ai sha n-ga, ma ni a shawng lam, hpaji hkaja lam, chye chyang kunghpan lam ni hta ra rawng gawng kya wa na hpe mung myit tsang nga ai nga nna, hpyen yen dabang nna jawng ma kanu kawa langai tsun ai. Jawng lung ram ai ma ni a matu myit ru nna, Myen asuya jawng ngu ga le, sit kawngsi jawng gaw hpaw na nga gaw shadut, dai ni hte kanu kawa ni a jawng sa shangun na myit ru, jawng n gwi dat, ma ni a matu jawng sa na shim lam myit tsang, ngoi shanhte hku na nsa n mai nga wa na kun, hkrak hkru ai wa na kun, hte kata gaw, nsa n mai nga na mu, an sa yang mu, shanhte hte gara hku sharin ya na, kaning rai nme, shanhte ule n gwi dat ai ngu na woi nga nga yang mu, anhte nang dabang e sharin shara ni, curriculum hpa baw sharin na ngu ni, kaning tsang ai nga, hpung nga ma ni hpe kaman gaw n mai tawn da ngu gaw, dum ai shanhte a machye machyang lam hte seng na, a jen dai myit du myit tsang ai lam nga, ma ni a jawng lung jawng sa lam, dai grai myit tsang. Myen hpyen gumshem ni gaw mung shawa asuya ahkang aya zing madu la ai ten kaw nna, Myen mung kata Myen hpyen gumshem hpe ninghkap n na sharawng ai mung shawa n-gun madun lamang ni matut manoi galaw nga ai hta, asuya magam gun ni law law mung shang lawm nga ai re. Myen mung asuya hpaji jawng ni hpe bai hpaw ninghtan na matu hkyen lajang wa ai lam nga ai rai tim, ya aten jawng mying sa ap ai jawng ma ni grai yawm ai lam nga ai hte, nkau hpaji jawng ni hta mying jahpan sa bang ai lam n nga ai re hpe mung na chye lu ai.